Ini satu bab pada menyatakan perampok. Terjemahan nyang ka biasa, meunyoe ka tarik, perampok. Meunyoe secara lughat, ureuëng koh jalan. Koh jalan adakala koh moto untuk melewati jalan, adakala koh jalan untuk peugét gorong-gorong, peugét parit. Meunyoe istilah, na tabit ukeue, taterjemah ilée dengan perampok. Meunyoe cocok, ka kheueh tacok nyan makna dengan toh laén teuk. Bermula dianya qati' tariq itu muslim. Berarti kafir hana rôh. Mukallafin, baligh, berakal. Lahu syaukatun, baginya ada kekuatan. Yatarassaduna, lom, mengintip, ngintip oleh mereka itu di tempat yang tersembunyi bagi rombongan orang musafir. Maka apabila melihat oleh mereka itu perampok akan rombongan, menampak diri oleh mereka itu, hal keadaan mereka itu mengkasad bagi harta, bukan untuk membunuh orang. Pegangan mereka itu tentang demikian mengambil harta orang lain di atas kekuatan dan kesanggupan yang mengalahkan oleh mereka itu dengannya kekuatan, sekira-kira tidak ada yang menolongkan bagi rombongan, kama sayati. Jadi, geupeugét definisi qati' tariq atau perampok menurut hukum fikih. Yang pertama, ureuëng Islam. Yang kedua, ka trôk umu dan berakal, na kekuatan. Oh, geukheun syaukah, nyan hana musti senjata. Karena kekuatan boleh jadi dengan senjata, boleh jadi dengan ramé. Karena jinoe kana istilah melawan dengan tangan kosong. Hana senjata, tapi sanggup melawan musuh. Lawan nyan na dua cara lôn kalon. Na nyang cara meulhö fisik dengan fisik, na nyang doa musoh nyan tidak akan mendekat. Nyan nyang peureulée bak saudara. Watée trôk musoh, meusumpong lé na. Nah, meunyoe na bi keu lôn yuk. Meunyoe model meulhö ilée, silet nyan, kuntu lahu. Hai. Jadi, inoe syaukah geutuléh lé pengarang Imam Nawawi. Taboh makna ilée kekuatan, sabab ukeue jih na kalimat bi jamaatin, kon bil peudeueng, kon bil beudé, jamaah. Jadi, kekuatan tidak mesti pakai senjata, dengan kelompok yang ramé bisa memperoleh kekuatan. Jadi, yang namanya perampok nyoe hana teuntée sidroe, jeuet le. Dan jeuet sidroe apabila sidroe nyan ék jipeutalo 10 nyang laén kadang. Buet awaknyan musöm di tempat yang sunyi, menunggu datangnya rombongan, karena jameun ureuëng jak musafir mé barang hana moto, binatang keu kendaraan. Biasa binatang nyan untuk mé barang mantong ureuëng, karena ureuëng nyan teuga, meutapak geujak. Meunyoe ka laéh baru geuék kendaraan unta. Jadi perampok bunoe dimusom, dipreh trok rombongan. Oh, ka deuh rombongan baru ipeudeuh teuk droe, iteubiet daripada tempat sembunyian jih. Tujuan awaknyan jak preh rombongan, harta bukon ureuëng. Jadi nyang hakikat definisi perampok mengambil harta orang di tempat yang sunyi secara bersembunyi, kemudian menampakkan diri. Inoe beda ngon pencuri. Pencuri kan tidak menampakkan diri, ipreh teungeut. Nyoe kan menampakkan diri. Menuju tujuan jih adalah harta kon ureuëng. Mereka mempertahankan diri untuk dihadapi ureuëng po harta dengan kekuatan dan kesanggupan. Kon plueng. Karena na saboh model teuk, ukeuen teuk, lheueh cok ata gob plueng. Hana meulhö, nyoe meulhö. Lam meulhö nyan teuk ka teuntèe dua, mengalahkan orang lain ataupun dia yang kalah. Meunyoe masa DI TII jameun, simbol bak kéh inoe, yuqtal au yaghlib. Iboh makna lé ureuëng watèe nyan, hidup mulia, mati syahid. Simbol. Meunyoe maté dapat pahala syahid, meunyoe hidup dah mulia, mendapat kemerdekaan. Mengalah oleh mereka itu dengannya kekuatan. Ureuëng po harta bunoe ipeutalo lé perampok dengan kekuatan jih ilawan. Biasa menang, karena gob ka terlatih. Di geutanyoe ureuëng po barang, jak mé barang, kadang-kadang hana terlatih lom untuk melawan musuh-musuh yang siap menunggu dalam perjalanan. Talo, tapi geukait inoe, haitsu la ghausa. Biasanya mereka menang jika tidak ada yang membantu bagi ureuëng po harta. Ureuëng po harta niet hana ramé, meunyoe ramé geujak, mungkin talo perampok. Yang kebiasaan jih, perampok yang menang. Karena awaknyan ka terlatih dengan kekuatan, ureuëng mé barang hana terlatih kadang-kadang. Nyan keuh definisi qat'i tariq yang geutanyoe pelajari hukum uroe nyoe. Kama sayati, penjelasan tentang awaknyan memperoleh kemenangan na ukeue. La muhtalisuna yata'arraduna li akhiri kafilatin. Yaslubuna, hana geutrang. Syai'an ya'tamidunal harba bi raqdiyan, keuh hana gadoh. Khaili awil adwi alal aqdami, falaisu qutta'an lintifa'is syaukati. Tidak termasuk perampok, pencopet. Meunyoe perampok dihadang rot keue laju. Meunyoe pencopet mendatangi oleh mereka itu bagi yang terakhir daripada rombongan. Na 10 ureuëng mé barang ngon keundaraan unta nyan nyang teuneulheueh. Dipreh lewat ureuëng, nyang tinggai 10 likot nyan nyang dikuran lé awaknyan. Meunyoe bunoe kon, dikeue dihadang, karena mereka mempunyai kekuatan. Adak 10 pih ilawan, awaknyan pih kon sidroe. Nyan beda phon ilée, meunyoe perampok dihadang kafilah atau rufkah, rombongan di hadapan. Meunyoe pencopet, yang terakhir. Yaslubuna, pencopet mengambil oleh mereka itu akan sesuatu. Ikalon ureuëng nyang dilikot that, nyan nyang dipeukaru, peue nyang jiicok, icok laju. Ya'tamidunal harba, berpegang mereka itu akan lari, hana melawan, hana perlawanan awaknyan. Lé icok peue nyang jeuet icok, peuplueng. Dengan memacukan kuda. Meunyoe na kendaraan kuda nyan dipeuplueng tajam that, ataupun lari di atas tapak kaki. Meunyoe pencopet gasien hana kuda, nyan tapak iblueng. Maka oleh karena geunafikan bunoe, definisi qati'at thariq lagée likot, tidak termasuk pencopet, maka tidaklah mereka itu pencopet, itu perampok. Pat beda? Karena tidak terdapat kekuatan. Yang namanya pencopet, pencopet hana meulhö jih. Cok barang plueng. Yang namanya perampok, meulhö. Bila perlu meulhö. Teuntée ureuëng po barang geulawan, meulhö ilée, ka talui cok barang. Dan bermula jamaah yang mengalahkan oleh mereka itu akan kelompok yang kecil, syirzimatun. Syirzimatan keu maf'ul. Dengan kekuatan mereka itu, itu perampok. Padahal mereka itu kelompok yang kecil, bukan perampok bagi rombongan yang banyak. Yang mengambil oleh mereka itu perampok dari rombongan yang banyak akan sesuatu, tetapi pencopet. Karena memang hukum na beda untuk ukeue, nyoe geupisah lom. Na saboh jamaah, meunyoe ureuëng mé barang ramé han diganggu. Nyang ubit, keulompok ubit meusti limong. Meunyoe 10 han diganggu jih. Han ék beutalo. Meunyoe limong, diganggu teuk ureuëng nyang limong droe jak diandalkan kekuatan, nyan perampok untuk kelompok nyang niet. Meunyoe 10 ureuëng jak, nyan han diganggu secara penghadangan. Ipreh likot. Icok barang ipeuplueng. Nyan untuk kelompok rayeuk pencopet. Untuk kelompok yang dihadang sanggup dilawan, apa lah? Perampok. Kelompok nyang rayeuk pencopet. Kelompok nyang ubit perampok. Nyan teuk pakon geupisah jinoe kon laju, hukumnya berbeda. Meunyoe perampok laén hukum, pencopet laén hukum. Jadi rombongan ke rombongan jamaah perampok yang dirampok kafilahnya ubit, nyan perampok namanya. Meunyoe kafilah nyang rayeuk karena han ék dilawan, hana irampok, dicopet, dicu barang bak ureuëng nyang paleng dilikot ipeuplueng. Berarti rombongan perampok yang kekuatan jih minim nyan menghadapi rombongan musafir nyang mé barang nyang niet, buet awaknyan perampok. Menghadapi rombongan nyang ramé, karena han ék dihadang, ipreh likot, icok barang ipeuplueng, pencopet. Hukumnya berbeda nanti. Wa haitsu yalhaqu ghausun laisa dzu syaukah bima dzukira biqutta' bal muntahibun. Dan sekira-kira tempat kontak bantuan tidaklah orang yang mempunyai kekuatan dengan demikian ramé jamaah itu dengan perampok, tetapi muntahibun, Nyoe ka trôh na laén lom. Di satu sisi karena ramé ka jeuet takheun peurampok. Tapi saat jineuk rampok saboh rombongan, trôk bantuan. Bunoe nyang namanya peurampok kan ék peutalo deungon keukuatan. Óh ka watée na bantuan, han ék peutalo lé. Nyan ka datang nama laén lom. Hana kheun peurampok cit. Meunyoe ka na bantuan keu rombongan nyang mé barang, han ék jipeutalo awaknyan lé peurampok, nyan awak nyang rampok kon peurampok lé huköm jih. Ka meuminah keupada muntahib, ureuëng nyang peubinasa ureuëng laén. Nyan hana geukalon keupada meucopet di akhé kafilah ataupun meuhadang. Walaupun phon dihadang, dudoe ka na bantuan keupada jamaah nyang mé barang, nyan datang nama nyang laén, muntahib. Dan bermula ketiadaan bantuan itu ada ia karena jauh daripada tempat yang ramai penduduk. Óh na keujadian di lapangan, ureuëng mé barang hana soe bantu, pakon? Karena daerah sunyi. Hana ureuëng duek, hana rumoh, hana ureuëng. Nyang peunteng hana ureuëng lé, na rumoh, rumoh kosong, rumoh bantuan bak lheueh peugah lah si nyan. Jadi, imarah inoe teumpat ureuëng ramé. Nyan imarah kheun. Saboh teumpat hana ureuëng, kosong. Nyan biasa meunyoe teujadi perampokan inan, nyan hana bantuan. Nyoe hana bantuan itamong dalam definisi phon bunoe. Ureuëng peubuet geukira perampok. Karena meunyoe ka datang bantuan, ka mubalek nan, muntahibun, huköm jih laén teuh. Ataupun laéh pada ahlinya imarah beserta dekat daripada bantuan. Na rumoh, na penduduk inan, panti jompo. Dimeurampok binéh panti jompo, soe bantu teuma? Ureuëng bék han geujak bantu ureuëng dirampok, droe geuh han ék geubeudôh bak teumpat tu. Laéh. Jadi dua penyebab. Hana soe bantu ureuëng watée dirampok karena jiôh, ada kala na ureuëng tinggai di teumpat nyan tapi leumoh. Dan kadang-kadang mengerasi oleh mereka itu yang punya kekuatan, padahai kondisinya ini artinya dhaif di satu-satu negeri, maka mereka itu perampok. Karena ék peutalo ureuëng po barang lé jamaah nyang meurampok, bantuan pih hana karena laéh, nyan ditamong dalam definisi perampok. Nyang penting ka talo ureuëng po barang. Wa ibaratul Muharrari falahum hukmul qutta'. Ibarat kitab Muharrar kan fahum qutta'un langsung. Maka bagi mereka itu yang sanggup mengalahkan karena tidak ada bantuan ureuëng laén-laén nandum, hukum qutta'. Jadi kan langsung qutta', berlaku hukum qutta', ujong-ujong jih sama cit. Wala tusytaratu fihim adz-dzukurah, dan tidak disyaratkan pada jamaah yang merampok akan laki-laki. Maka bermula wanita perampok juga. Jadi untuk terbenar definisi ureuëng meurampok bunoe, muslimun mukallafun lahu syaukatun, nyan hana meucéh ureuëng agam. Termasuk ureuëng inong apabila na kekuatan karena ramé, ék geukalahkan ureuëng mé barang taloe jalan. Wal wahid, Idza kana lahu fadlu quwwatin yaghlibu bihal jama'ah wa ta'arrada li nufusi wal amwali mujahiran fahuwa qati'u tariqin. Dan bermula sidroe ureuëng apabila ada baginya lebih kekuatan yang dapat mengalahi ia dengan kekuatan akan satu rombongan dan mengambil, bék mengambil dah makna nyan, mengancam bagi jiwa dan mengambil harta terang-terangan, maka orang itu termasuk perampok. Jadi jamaah hana syarat, agam hana syarat. Sidroe ureuëng pun meunyoe sanggob, na kekuatan sanggob dilawan, icok barang, terang-terangan, perampok cit. Padahai sidroe. Wal kuffar laisa lahum hukmul qutta'. Dan bermula orang-orang kafir itu tidak ada bagi mereka itu hukum perampok. Bunoe huwa muslimun mukallafun. Yang dikatakan perampok harus muslim, mukallaf. Nyoe ureuëng kafé hana hukum perampok. Wa in akhafu sabila, walaupun menakuti oleh mereka itu akan, nyan bék neuboh makna jalan laju. Karena yang maksud inan ureuëng jak bak jalan, orang di jalanan, apa makna? Meunyoe peutakot jalan kan gura bahasa tanyoe kan? Jak peugét maoh bak jalan. Jalan peuteumakot, nyan kon maksud, geuseubut mahal, geuiradah hal, geuseubut teumpat jalan, geuiradah ureuëng jak bak jalan. Kafé jak peutakot ureuëng jak bak jalan, wa qatalu, jipoh ureuëng, nyan hana geupeunan peurampok. Wal murahiquna la uqubata lahum, dan bermula ureuëng menjelang balek umu 7 thon. Biasa baru na diproduk mani lam tuboh tanyoe sikureueng. Meunyoe tanyoe agam diproduk mani, meunyoe ureuëng inong mani nan dan men. Nyan murahek, diyueb nyan berarti. Meunyoe ka sikureueng, kadang ka balek. 7, 8 umu. Ipeugét rombongan aneuk miet, jak meurampok bak jalan. Nyan hana ukubah, hana siksaan lagée nyang lagée akan geupeugah ukeue enteuk. Peue siksaan keupada ureuëng nyang ka mukallaf meurampok? Nyoe meunyoe teukeudi aneuk miet nyang gohlom balek, baru keuneuk balek, hana ukubah nyang ditentukan. Tapi mungkin di saboh teumpat na geupeugah, apabila geutanyoe mengerjakan pelanggaran di segi agama, di segi negara, meunyoe hana had nyang geupatok, geuseurahkan keupada peumeurintah untuk takzir. Meunyoe nyang ka meupatok nyan geukheun had, haddun. Na had zina, na had meurampok, ceumeucue, na had jieb arak. Meunyoe sesuatu nyang hana had, tapi nyan peulanggaran, geukheun tindakan jih takzir. Hana patokan, nyan teuseurah keupada ijtihad imam. Dan jikalau geuteupeue oleh peumimpin saboh neugara, nyoe, watée lagée nyoe ibarat dalam kitab fikih, Jokowi kepala dusun. Idéh phon ilée. Pemerintah yang paling tinggi, presiden. Yang paling rendah, kepala dusun. Na nyang u yup nyan lah. Hana. Na tu lagée sidroe. Pép-pép baju lagée sidroe tu. Geuteupeue lé peumimpin saboh nanggroe, boh tingkat rayeuk, boh tingkat nyang paleng ubit, akan saboh rombongan nyang dijak peuyö-peuyö ureuëng jak bak jalan. Nyang geutuléh inoe peuyö jalan lagée bunoe tu. Peuyö jalan. Hana mungken peuyö ureuëng jak bak jalan. Peumeurintah ka geuteupeue, boh presiden, boh gubernur, bupati, wali kota, camat, dusi, kepala dusun. Dan tidak mengambil oleh mereka itu akan harta. Jak peutakot ureuëng mantong, harta hana icok. Dan tidak membunuh oleh mereka itu akan jiwa. Azarahum, ya kan? Mentakzir ianya imam akan mereka itu. Jadi na ureuëng peubuet buet ka toe-toe ngon meurampok. Tapi hana trok bak ujong, karena nyang meurampok mengambil harta. Nyoe hana, harta hana icok, ureuëng hana ipoh. Ipeutakot ureuëng jak bak jalan mantong. Nyan oleh pemerintah, baik yang tingkat tinggi sampai kepala dusun berhak geutakzir, geucok tindakan menurut ijtihad geuhnyan. Yang pertama, keu ureuëng peubuet nyan bék terulang lé, yang kedua, keu ureuëng laén beujeuet contoh bék roh ipeubuet, nyan geukheun takzir. Bihabsin, cara geutakzir geuculok lam penjara dan lainnya. Dan bermula culok lam penjara dikon teumpat mereka itu, itu lebih aula. Meunyoe geupiléh lé imam untuk geutakzir, culok lam penjara bék gampông. Nyoe gampông kan gampông. Trok aneuk, trok peurumoh, ija intan, peue nyang peureulée intan teuh. Nyoe ka nanggroe gob, ka susah bak jak bacut. Jadi takzir penjara leubeh gét dikon gampông droe ureuëng nyang jak peutakot ureuëng bak jalan meunoe. Nyoe ka mulai geubahas tindakan keu nyang geukheun peurampok. Bunoe ka lheueh na definisi, na nyang kon, na nyang nyoe. Nyoe teujadi keujadian ateueh ureuëng nyang ka jitamong dalam definisi peurampok bunoe. Dan apabila mengambil oleh perampok akan nisab sirqah. Nisab sirqah sirubok dinar. 1 dinar nyang ka teukira-kira, nyang paih that hana tu'oh cit, teugantung bak ureuëng meukat méuh. 4,8 gram nyan 1 dinar. 4 gram 800 mili bagi peuet, 1,2. 1 gram 200 mili, miligram. Nyan sirubok dinar, nisab sirqah. Arti nisab sirqah, kadar banyaknya barang yang dicuri hingga dihukumkan potong tangan. Nyoe kon pancuri, peurampok. Hana payah ulang lé gampông meunoe, nyang teuh nyang geukheun peurampok. Dalam keureuja awaknyan na jicok harta nyang jumlahnya seuharga, karena gohlom teuntée meuh, nyang jumlahnya seuharga 1 gram 200 mili emas murni. Peue tindakan? Quti'at yaduhul yumna wa rijluhul yusra. Dipotongkan tangannya yang kanan dan kakinya yang kiri. Nyan ka beda ngon ceumeucue. Meunyoe ceumeucue kan jaroe uneuen mantong, meunyoe meurampok jaroe dan gaki. Tiga huköm. Karena beda buet. Meunyoe peurampok terang-terangan, dipeugét peunghadangan terang-terangan, dicok harta. Meunyoe pencuri sembunyi-sembunyi, 'oh teungeut ureuëng baru jitamong. Ban jaga itong laju. Meunyoe teumé cok harta lam teungeut nyan, kadar 1 gram 200 miligram, potong tangan kanan meunyoe pencuri. Meunyoe peurampok, tangan kanan dan kaki kiri. Fa in ada fa yusra wa yumna. Kalau kejadian tiga, jika kembali ianya perampok, lheueh ka geukoh jaroe uneuen gaki wie, meurampok lom. Trok kadar sirubok dinar, 1 gram 200 mili. dipotongkan kirinya dan kanannya. Tangan kiri, kaki kanan. Nyan icok harta mantong nyang trok nisab sirqah. Wa in qatala qutila hatman, dan jika membunuh ia perampok, niscaya dibunuhkan akan yang perampok akan sebagai bunuh yang wajib. Berarti meunyoe na ipoh ureuëng, nyan hana lé koh jaroe dan hana geukalon kadar harta nyang dicok. Meunyoe bunoe ureuëng hana ipoh dicok harta, geukalon kadar. Meunyoe trok 1000 dinar geukoh jaroe uneuen dan gaki wie, meunyoe keujadian kali keudua geukoh jaroe wie gaki uneuen. Teutapi meunyoe na dipoh ureuëng, nyan hana geukalon lé keu harta nyang dicok padum na lé. Geukalon keupada poh ureuëng, huköm jih wajéb geupoh droe jih. Nyoe ék jeuet tapeutamong dalam kaedah takoh bak kayée rayeuk, bak kayée ubeuet, reubah keudroe. Huköm fikih, manoe junub, manoe haid dan nifas, hana payah tueng wudhu. Ilop, eh? Ilop baju neukheun, bahkan tahe lé, lagée hana seumangat. Nyan ka ilop, ilop, memang han, han laju. Hana jadi, susah that, man. Bék neupiké nyan, mau kukheun han ilop, susah abu, hana susah ilop. Ilop pih ka drama, ka raya, lôn hana tameutuléh pat. Lagée jeuet lôn peugah, kan? Tapi nyang namanya huköm hana musyawarah jih. Nyan tanyong keu marata mantong. Bék seungab. Taseumeubeuet seungab. Miseue droe seumeubeuet lagée nyoe seungab. Ék na gairah. La yasqutu biwajhin. Wajéb poh perampok nyang na dipoh ureuëng nyang tidak gugur ianya bunuh dengan satu cara pun. Hana pat mita cara, meunyoe jinoe jikheun peue nyan solusi. Bék payah poh hana. Asai ka ipoh ureuëng poh harta, walau hana icok harta, walau na icok, niet ngon le hana kalon jih wajéb poh. Dan jika membunuh ianya perampok dan mengambil ia akan harta 1/4 dinar, dibunuhkan kemudian disulakan sesudah memandinya dan mengkafannya dan sembahyang atasnya 3 hari. Meunyoe buet perampok, harta icok, trok nisab sirqah, 1/4 dinar, ureuëng ipoh. Nyan lheueh geupoh, geupeuék, lheueh geupoh geuseumanoe ilée, geupeugafan, geuseumayang, lheueh nyan geuadée bak mata uroe. Jeuet meunan takheun. Sula nyan kayée tincu. Na mata di ateueh lagée leumbeng, geutôb teuk bak rueng peurampok nyang ka lam bungkusan gafan bunoe. Geuadée teuk bak mata uroe, lhée uroe. Nyan sula geuh. Lôn kalon hana, lôn tuoh hana. Lheueh nyoe meunan, sula. Keumudian lheueh lhée uroe geusula diturunkan saboh peundapat. Ho geumé hana geupeugah ilée. Dan kheun peundapat laén dikeukalkan hana peutreun-peutreun sehingga mengalir darah lukanya, beutijoh ie. Karena geutanyoe watée ka brok singoh, iteubiet ie ilée gohlom beureutoh. Bèk geupreh beureutoh, hék bak takot enteuk. Ka iteubiet ie nyan, manyét ka leubeh lhée uroe, peutreun, tanom. Meunyoe sadid ka nanoh. Sadid ie luka, beuning jih. Meunyoe lanoh, kèk, tapi han jeuet teurukok. Warna jih keuruh agak ijo, lagèe idong ijo. Wa fi qaulin Yuslabu qalilan summa yunzalu fayuqtalu. Dan pada pendapat yang dhaif, kon lagée cara bunoe. Perampok yang membunuh dan mengambil harta sirubok dinar, geusula ilée siat. Udeb-udeb berarti. Oleh nyan diturunkan maka dibunuhkan. Mantong udeb geusula. Pendapat laén. Oleh nyan geupeutreun, geupoh dan dimandikan, dikafankan dan sembahyangkan atasnya. Hukum fardu kifayah, saban mantong wajib peumanoe, peukafan, seumayang, tanom. Dan bermula orang yang menolong ia akan mereka itu perampok. Perampok lhée droe sagai, na ureuëng bantu tujoh. Jeuet 10. Dan memperbanyakkan jamaah mereka itu dari lhée ka jeuet 10, tujoh droe ureuëng laén. Dan tidak mengambil ia man akan harta dan tidak membunuh akan jiwa. Ureuëng tujoh nyoe hana sapeue buet gobnyan. Peuramé awak lhée mantong. Harta hana geucok, ureuëng hana geupoh. Uzzira, ditakzirkan. Tujoh. Bihabsin, dengan masuk penjara, wa taghribin, geuböh nanggroe. Tang alèh na peugah musafah kasar, payah keudéh u Lhok, nyoe dari Bireuen Anthim, Lhoksukon keudéh. Nyoe meunyoe meuceukeuk kalimat takzir dalam kitab fikih, hanjeuet perorangan. Harus yang bertindak pemerintah dengan aparatnya. Pemerintah lagée bunoe, dari tingkat paling tinggi ke tingkat yang paling rendah, tergantung kejadian nyan pat. Dan lain keduanya, oh, jeuet cara laén lom, hana musti penjara dan böh gampông. Ai biwahidin mimma dzukira bira'yil imami. Artinya, geutakzir dengan salah satu daripada yang telah disebutkan, penjara, böh, laén, dengan sekira-kira ijtihad imam. Berarti meunyoe pemerintah hawa that geuneuk ijtihad, bak nyan jeuet, bék bak peuteubiet hukum daripada ayat dan hadis. Peue tindakan tajok keu ureuëng nyang lagée nyan, nyang bék tuwoe ata bunoe, keu ureuëng nyan bék meu-ulang lé dan jadi peuringatan keu ureuëng laén bék ikut-ikutan. Wa qila yata'ayyanu taghrib ila haitsu yara. Dan kheun peundapat laén, tertentu böh gampông. Hana ta, peue nan inoe, hana glab, hana masuk penjara, geucok ureuëng nyang peuramé jamaah peurampok bunoe, teumupoh hana, cok harta hana, böh gampông, hana cara laén. Étna geuböh, ho geuböh, keu teumpat seukira-kira beurijtihad ianya imam akannya teumpat. Pulang bak peumeurintah lom. Wa idza ayyana sauban mana'ahul udula ila ghairihi. Dan apabila menentu ianya imam akan satu arah, menegah ia imam akannya orang tersebut daripada berpaling kepada lainnya. Bupati Bireuen geuneuk takzir ureuëng bunoe. Na meuri ureuëng bunoe nyang peulé jamaah, ureuëng hana geupoh, harta hana geucok, geutakzir. Kheun Bupati Bireuen u Gayo. Gayo hana luwah, Gayo wateuh. Nyoe Gayo luwah toh. Nyan hanjeuet wék Kuta Cane. Ho arah nyang geuteuntukan oleh imam untuk takzir harus dituruti. Hanjeuet asai ka bék i gampông, ho-ho nyang galak hanjeuet. Dan adakah ditakzirkan pada nanggroe yang dibuangkan seseorang kepadanya nanggroe dengan pukul dan penjara dan lain keduanya? Nyan ureuëng nyang ka geupinah gampông keunoe. Trok keudeh jeuet geupoh, jeuet geuculok lam peunjara, jeuet geuambil tindakan-tindakan nyang laén, padanya dua pendapat. Pendapat Nawawi dalam kitab Raudhah yang muktamad terserah kepada ijtihad imam dan barang yang dikehendaki akannya barang oleh kemaslahatan. Kadang-kadang na ureuëng nyang ngon tapinah gampông mantong ka seb nyan jra geuh, han lé geupeubuet singoh ka geuh, ka seb nyan mantong. Na ureuëng ngon tapinah gampông galak geuh na, pulang utakengon taboh, taboh. Meunyoe inoe gampông payah peuudeb asé 24 jeuem. Keudeh hana seunang geuh, nyan han seb ngon taboh mantong, payah poh ataupun masuk penjara. Kemudian tentang pembunuhan terhadap perampok, nyan peue makna jih? Kisas ataupun had. Karena di satu sisi bunoe meunyoe na ipoh ureuëng baru geupoh droe, berarti nyang lahé kon kisas ataupun kon untuk kisas, kon karena ipoh ureuëng, meunan peraturan had terhadap perampok. Dan bermula membunuh seorang perampok itu diberatkan padanya akan makna kisas. Jadi pendapat muktamad, pakon geupoh perampok meunyoe na ipoh ureuëng po harta, tung bila. Karena ka ipoh ureuëng po harta, geupoh droe. Wa fi qaulin maknal had. Dan pada satu pendapat, kon karena tung bila tindakan ureuëng meurampok nyang na poh gob, poh droe, kon ateueh nama tung bila. Haitsu la yasihhul afu anhu wa yastawfihis sultanu. Rot teuh geukalon had, bukon kisas, dari sekira-kira tempat tidak sah maafkan daripadanya. Meunyoe kisas, kon surah meurampok, geutanyoe tapoh gob nyang hana hak poh, jeuet geupeumaáh. Peumaáh na dua, peumaáh pri hana lakée diat, peumaáh beserta lakée diat, nyan kisas. Meunyoe had, tindakan pemerintah, han jeuet lakée meuáh, dan geucok tindakan had oleh sultan. Nyan na beda. Meunyoe kisas, jeuet cok tindakan lé wali waris dan jeuet peumaáh. Peumaáh jeuet bayeue dit, jeuet hana bayeue dit. Tapi yang namanya haddun, tindakan pemerintah, han jeuet perorangan, han jeuet wali, dan hana surah peumaáh. Nyang keuh makna dua boh nyoe. Kisas, jeuet peumaáh, dan jeuet beutindak waris, had, hak pemerintah. Tidak boleh dimaafkan dan tidak boleh dilaksanakan oleh waris. Fa 'alal awwali la yuqtalu bi waladihi wa dhimmiyin wa 'abdin. Maka dasar di ateueh pendapat pertama, kisas, tidak boleh tidak dibunuhkan seseorang dengan sebab anaknya. Ayah perampok, roh geurampok aneuk geuh, dan roh geupoh. Berarti ayah perampok membunuh anaknya. Tadong di ateueh geupoh perampok gara-gara membunuh, kisas. Han jeuet cok, han jeuet poh yah. Karena hukum kisas, ayah poh aneuk ka hana geutung bila. Nyoe perampok, tapi aneuk geuh nyang geurampok dan geupoh. Nyoe tadong di ateueh poh ayah kisas, kon had, han jeuet poh ayah gara-gara geupoh aneuk. Wa dhimmiyin, tidak dibunuhkan seseorang dengan sebab membunuh kafir dhimmi. Ternyata kafir dhimmi nyang geupoh lé ureuëng muslim nyang meurampok, han jeuet cok tindakan. Dan lamiet, ternyata nyang mé barang nyan lamiet gob, geupoh lé ureuëng merdeka nyang meurampok, nyan han jeuet kisas. Meunan peuraturan droe. Meunyoe dasar di ateueh had, hana kalon. Ayah poh aneuk pih, meunyoe namanya had, teutap geupoh ayah. Ureuëng muslim poh kafé zimmi, teutap geupoh ureuëng muslim. Ureuëng meurdeka poh lamiet, teutap geupoh ureuëng meurdeka. Dan jikalau mati ianya seseorang yang dirampokkan daripada bukan bunuh, maka diat pada orang merdeka dan harga pada hamba dari harta peninggalannya. Peurampok hana ipoh ureuëng. Peurampok nyang ka lagée definisi bunoe hana ipoh ureuëng. Tujuan icok barang mantong. Ureuëng po barang, meunyoe maté tiba-tiba peue takheun? Ngon ie maté. Bang kalon meurampok, ie maté. Hana ipoh. Nyan maté daripada tidak bunuh, maka diat. Meunyoe ureuëng maté nyan ureuëng meurdeka, bayeue diet, diet 100 boh unta, dan harga pada hamba. Meunyoe nyang maté nyan lamiet lé peurampok, payah bayeue harga pasaran. Kimah nyan harga pasaran. Bukon dalam akad. Saman misli, harga pasaran dalam akad. Saman titik, harga dalam akad. Boh pasaran, boh kon pasaran. Murah adakala meuhai. Nyoe kimah, harga pasaran keu lam akad. Nyan dub. Lamiet padub pasaran, oh, 100 juta. Ka kheueh lé peurampok bayeue. Yum lamiet nyang ka maté keudroe bunoe. Keu Said bayeue 100 juta. Kimah. Min tarikatihi, pageucok pembayaran daripada harta peninggalannya perampok. Berarti hanjeuet weuek pusaka, teukeudi maté perampok nyan hanjeuet weuek pusaka ilée, payah cok bayaran keu ureuëng maté watée rampok nyang maté keudroe. Walau qatala jam'an qutila biwahidin walil baqina diyatun. Dan jikalau membunuh ia nyang perampok akan satu jamaah, 10 droe ureuëng mé barang, dipoh lé sidroe perampok ban 10. Nyang kiban tacok tindakan, meunyoe kisas untuk 10 droe ka hanjeuet, sigoe poh ka maté laju perampok. Untuk sikureueng uroe teuk, nah, hana mungken kisas. Dibunuhkan perampok dengan sebab satu orang. Nyang jeuet tapoh maté perampok, hak kisas sidroe ureuëng, soe-soe nyang tatentukan. Di antara 10 droe ureuëng mé barang nyang ka maté buet perampok sidroe bunoe, toh ahli waréh nyang meuheuet that geupoh perampok. Tunyok jaroe. Kamoe adak hana unta 10 boh pih jeuet, nyang penting jaroe beumeurasa nyang takoh takue perampok. Si A miseue jih. Waréh si A geujok hak untuk tueng bila, kisas ateueh perampok. Sikureueng droe ureuëng teuk bayeue diet. Sikureueng reutôh, ha? Sireutôh sidroe? Sikureueng reutôh boh unta payah bayeue keu sidroe ureuëng teuk. Dari harta peninggalan perampok bunoe. Nyan meunyoe lé perampok watée poh 10 droe ureuëng bunoe meusigoe kon meuatô. Pakiban cara? Bèk tanyong bak lôn. Sigoe jih 10 droe maté. Karena na mukabalah nyoe. Dan jika membunuh ianya, oh, ka. Peurampok akan mereka itu jamaah meuatô. Sidroe-droe ipoh sampai ban 10. Qutila bil awwali, dibunuhkan perampok dengan sebab yang pertama. Nyan geutueng bilan tu ureuëng phon ipoh. Nyang keutinggalan lagée bunoe cit, bayeue diat. Walau afa waliyuhu lam yasqut qatluhu litahattumihi. Dan jikalau geupeumeu'ah oleh walinya ureuëng phon, han gugur bunohnya perampok karena wajibnya bunoh. Jadi karena bèk tuwoe bunoe. Poh hat, meunyoe poh hat hana istilah peumeu'ah. Waréh ureuëng nyang jipoh phon saléh that. Han trok até geujak poh peurampok. Han gugur cit, teutap wajéb poh. Untuk nyang keusikureueng droe teuk diat. Dan jikalau geupeumeu'ah oleh wali ureuëng nyang ka teubunoh, bimalin, geupeumeu'ah poh tapi geulakée harta, diat ikheun. Wajiblah harta dan gugurlah kisas. Nyan nyang gura. Wa yuqtalu haddan litahattumi qatlihi, dan dibunuhkan perampok akan sebagai bunuhan karena wajib bunuhnya perampok. Nyan nyang gét. Lé sidroe ureuëng bunoe, meunyoe mo tertib, han gugur. Tapi inoe kon geupeumeu'ah bunoh. Kon geupeumeu'ah total, geupeumeu'ah poh. Nyan gugur kisas. Poh teutap wajéb, ateueh nama had. Sidroe wali geupeumeu'ah tapi geulakée diat. Nyan diat wajéb dan bunoh pun wajéb ateueh bunoh had, kon ateueh bunoh kisas. Dan jikalau membunuh ianya perampok dengan musaqqal alée, ya. Kon peudeueng, meunyoe peudeueng benda tajam, nyoe benda geuhon, deungon geuhon maté ureuëng, alée laju. Ataupun dengan potong anggota. Ipoh bacut-bacut, ikoh jaroe bacut, ikoh gaki. Maté. Diperbuatkan dengannya perampok, misalnya kiban dipeulaku ureuëng nyang dirampok, ipoh bacut-bacut, katakanlah sigoe poh deungon benda nyang geuhon, kon ngon peudeueng, óh geubalah, lagée nyan cit. Wa 'ala tsani yuqtalu bisaifi, dan dasar di ateueh pendapat nyang keudua bunoe. Had. Pertama kisas, nyang keudua had, nyan dibunuhkan deungon pedang. Hanjeuet tapoh lagée jih teumupoh ngon peudeueng na bagaih maté. Fi hadzihil khamisah, pada ini surah yang kelima, qat'i 'udwin. Wal 'afwu fi rabi'ah, dan peumaáh pada surah nyang keupeuet, dan hana diat pada surah nyang keulhée dan keudua, dan hana bayeue pada surah nyang keudua, dan dibunuhkan pada surah nyang pertama. Cukup le ka limong boh surah ilikot, nyan penjelasan jih masing-masing. Dan jikalau jarraha, dipeuluka lé peurampok, hana maté. Meunyoe maté, yaqtulu. Meunyoe jarraha, peuluka, fandamala, maka sembuh. Na ubat, ubat luka nyang tiga boh puléh laju. Ka puléh. Tidak diwajibkan akan kisas. Karena kisas kan kon bak maté mantong, koh anggota pun, peuluka pun kisas. Bék na salah meunyoe luka saboh sagai, mudhihah, luka nyang deuh tuleueng. Nyoe hana kisas, nyoe ka puléh. Fal qati' fihi ka ghairi, maka ureuëng koh bunoe luka ureuëng koh saban lagée kon ureuëng koh. Boh ureuëng koh hana wajéb kisas, ureuëng laén pih hana wajéb kisas walaupun dalam rombongan peurampok. Wasani yuhaddam, yutahaddam. Pendapat yang kedua, diwajibkan kisas. Lagée dipeuluka gob meunan peuluka jih, walaupun gob ka puléh. Kal qatli, lagée poh maté. Wasalis yutahaddam fil yadain wa rijlain. Peue nyan? La. Na geutrang nyan. Li syuru'i fihimal qata' haddan duna ghairihima. Pendapat nyang keulhée wajéb tueng bila bak surah dipeuluka mantong bak dua jaroe dan dua gaki. Nyoe dua jaroe dua gaki dipeuluka geutueng bila. Karena geupeurintah bak dua jaroe dua gaki akan koh, karena had. Karena surah koh meunoe bak peurampok. Meunyoe pancuri koh jaroe, peurampok jaroe ngon gaki. Peuluka pih lagée nyan cit, geupeuluka jaroe peurampok. Meunyoe bak jaroe dan gaki. Keutiadaan laén keuduanya dua jaroe dan dua gaki. Meunyoe pat laén dipeuluka hana tueng bila, kal anfi. Teucuntoh laén, idong, punyueng, mata. Ka habéh. Wal qisasu alal aqwalil muqabalatu bil misli, ma la qisasa fihi kal jaifah wajibah al mal. Wa tasarra kal jaifah wajibah mal. Wa tasarra qutila wa qad taqaddama hukmuh. Dan beurmula kisas dasar di ateueh le-le kaul bunoe, pat mantong nyang wajéb tueng bila itu muqabalah deungon miseul. Kiban jipeubuet lé peurampok ateueh ureuëng nyang ka maté, meunan geupeubuet ateueh awaknyan sampoe bu maté. Nyan atra nyang jeuet tueng bila. Dan beurmula barang nyang hana jeuet tueng bila padanya barang, seperti jaifah. Jaifah nyan tusukan di rongga. Tusukan nyang sampai keu rongga. Lagée bak ulée itôb trok bak utak. Bak lhong itôb trok lam pruet. Wajibatul mali, nyang wajéb harta, hanjeuet tueng bila. Wa tasarra, wa tasarra, qutila, meunyoe infeksi, peue bari. Meunyoe jaifah, wajéb mal, bayeue harta. Hana wajéb tueng bila lagée jih peubuet keu ureuëng po barang. Bayeue harta berarti diat. Nyan nyang beutôi tulisan wasari. Salah nyan. Alif lam nyang beutôi, bék ta. Wasari qatlun, dan bermula yang infeksi itu bunuh. Gara-gara infeksi luka mati ureuëng po barang nyan terhadap perampok kan hana tapeugah infeksi dia. Infeksi ka urusan kumun nyan. Tapeugah lé geutanyoe lo dokto carông that hanjeuet ka keuh bunoh. Perampok nyang dipeuluka ureuëng po barang dari luka nyan infeksi sampai maté, oh geutueng bila hanjeuet peugah infeksi. Poh langsung. Wa qad taqaddama hukmu. Ka lheueh peugah hukum infeksi ilikot. Tasqutu uqubatun takhussul qati' bitaubatihi qablal qudrati alaih, la ba'daha alal madhhabi. Gugurlah seluruh siksaan yang tertentu perampok dengan taubatnya perampok sebelum dikuasai atasnya perampok. Perampok gohlom geudrop lé pemerintah kai taubat. Nyan hanjeuet lé cok tindakan lagée peugah bunoe likot. Tidak sesudahnya kudrah, meunyoe ka lheueh geudrop, jipeugah pernyataan taubat, han geuteurimong lé. Dasar di atas pendapat yang kuat, fi syaqqain, pada dua pihak, sebelum dan sesudah. Sebelum taubat gugur siksaan, sesudah, ka salah. Sebelum ditangkap gugur, sesudah ditangkap hana lé gugur. Wa qila fi kullin minhuma qaulani, dan kheun peundapat laén pada tiap-tiap sebelum ditangkap dan sesudah itu dua kaul. Qaulani nyang beutôi nyan, kon ra. Qaf, waw, lam alif, nun, qaulani. Wa dalil suquti qauluhu ta'ala, dalil gugur tindakan apabila ka awai taubat na dalam Al-Quran, illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, al-ayah. Kecuali nyang hana geucok tindakan, perampok yang taubat mereka itu dari sebelum bahwa kamu kuasai atas mereka itu. Baca olehmu akan akhir ayat. Wa qad taqaddama ma yakhussuhu, dan sungguh telah terdahululah tindakan yang khusus kepada perampok. Pane, koh jaroe dan gaki, dan wajib poh maté dan sula. Nyan ukubah terhadap perampok menurut buet masing-masing. Nyan apabila gohlom geudrop lé pemerintah ka itaubat, han jeuet lé cok tindakan. Meunyoe lheueh geudrop jipeugét pernyataan taubat, masih tetap berlaku tindakan. Dan tidak gugurlah ketinggalan had. Sairun geutafsir dengan baki, karena yang namanya tafsir bayan murad dafa irad. Geunyatakan nyang geumaksud daripada lafaz nyan, nyan bayan murad. Dafa irad, geuteugah bék roh takeuheundaki makna nyang laén. Nyan posisi ai tafsiriyah. Karena ai nyan na dua macam. Meunyoe tafsiriyah, lheueh ai hana kalimat waw atau au. Meunyoe lheueh ai na kalimat au atau waw, nyan tamah surah, kon tafsir. Nyoe lagée nyoe? Pat lagée nyan roh, nampak lé. Ai baqiha, nyan tafsir. Geutafsir makna sair, murad sisa. Karena na saboh makna teuk nyang sedang berjalan. Na ingat lam mataimah, "Wa ana sairun wan laila." Lôn jak sigoe ngon krueng jak. Padahai nyan ié, na ijak-jak krueng inoe. Krueng Juli na ijak. Geujak sigoe ngon ié jak ilée. Nyan wa ma'a. Sair bermakna sedang berjalan. Bék roh takeuheundaki makna nyan hinoe, geuôi teuk deungon baqiha. Ai nyan posisi jih tafsir murad dafa irad. Irad kehendak geutanyoe taneuk boh makna sedang berjalan. Geutulak deungon geubayan murad. Buet peurampok, kadang na mizina, nyan gugur deungon taubat. Nyang gugur ukubah nyang khusus atas nama peurampok. Teuh, koh jaroe gaki, wajéb poh maté dan peuék ujong sula. Meunyoe meuzina, na huköm laén lom. Muhsan, rajam. Ghairu muhsan, jilid. Nyan adak taubat, han gugur. Wa huwa hududuz zina was sirqah was syurbi wal qadzaf. Dan dianya sair ketinggalan had, had zina, na meuzina watée meurampok. Sirqah, na ceumeucue watée meurampok, na jieb arak dan na tudoh gob. Nyan walaupun ka itaubat ateueh nama peurampok bunoe, han gugur. Biha ai bit taubi fil azhari. Hana gugur ketinggalan had dengan taubat pada pendapat muktamad. Fi haqiqati tariq wa ghairi. Pada hak ureuëng meurampok dan lainnya ureuëng meurampok. Miseue kon ureuëng meurampok na buet laén ka geutaubat nyang meusangkot deungon buet laén nyan, nyang dosa-dosa nyang na keunong hak laén hana gugur. Wasani yasqutu biha qiyasan ala haddi qat'i tariq. Dan pendapat mukabil azhar gugur ianya had dengannya taubat karena geukias ateueh had qat'i tariq. Hak perampok hana lé, karena ka gugur ngon taubat, hak-hak nyang laén pun ikut serta gugur. Wallahu a'lam.